Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Long live, long live! Ayok longthon, ayok longthon! Ayok longthon, ayok longthon! Tamo bagwi hwnkhe khai o 2023 o wngkha khai chini dophano mwthangna bagwi se khlai. Omo last o ba abono ma sinai sinai chwng abo kwchak oi jotono ma uansuk lai sinai. Omo wngkha khai chini Tiprasani bagwi, hamkraini bagwi, hai chini dophano mwthangna bagwi choba hinwi chwng ma uansuk. Ang bagwino chwng bwskango chini bubagrani mwkhangno twiwi chwng kwplai ma khaisinai, bono mwkhang kwchwng khaiya khai chini Tiprasa dopha mwthang. Abo logi rwmani belai Chwng norokno nukphio kha, o swkangbo, o swkangni simi chengmani tini bo door to door thango norok. Hwnkhe bwswk positive response mankha lukurokni thani? Puilano chini media rokno, je oro electronic media rokno chwng kha kaham tai chibai yapharo. Norokni chaitumung baino chini je choba khai tongmani, obo coverage khai tongo norok. Hwnkhe chwng tini UD Nagar bisio hapmani jottoni response o ekdom bubagrani bagwi ekdom bwskango agukjak. Jottono chini bubagrano hamjagwi ba chwngno bo lamsogwi borok chirikhogwi tonglaio. O response kaham mama bagwi chwng belai kheno kha tongthogo. Tai chwng choya karwi bo bwskangni salo bo chwng oino bisio chwng hai kheno door to door, nogo nogo chwng bubagrani kokno pirwi tongnai. Tai kisa khwnama hwnkhe, je education minister bono bo phaio hwnwi khwnao, abo khe mane norok tam sana muchungo abono twi? Obo sana muchungo, bo to bini officially hai khe bo sorkarni borok phaio, obono chwng kunu khaina kwrwi, borok bongni kam khai thangnai, chini bubagrani dagimung bai chwng chini kam chwng khai thangnai. Amsano ang lukurokno bo sana muchungo, chini je chwng choba khai tongmani, door to door khai tongmani, je lukurok nuknairok bo, borok bo chwng bai pal baksa khe phai, teibo jogdan rwui chwng bai o door to door no complete khaina bagwi ang kobokjago. Tei kisa swngna muchungma khe hai se, norok je door to door khlai tongmani, omo o swkang rogo nukha Bamotia rok bai mileui khlaimani, norok Bamotia block phaiching bo da thangnai? Chwng Bamotia ni block no bo chwng support khainai, tamo khe borok bo chwng bai jogdan rwui no chwngno support khai tongo. Chwng oro Tipra, YTF, TWF jotono pal baksa khaino chwng samung khai tonglaio ba, chwng joto dik digi no bongno bo chwng support khai no bongno bo chwng sohojogita rinai. Paithakni swngmung khe hai se, 23 election o bachanai to kwbangma party no bachanai, phiya nong phaiching twi norok bwtwi uansuk norok jida jiti no? Chwng to 100% no uansugo, chwng jidinai, tamo khe chini bubagrani netrite chwng 100% saimano je chwng tabukse jora para para o thangwi je kok pirwi tongmani, chwng jotto borokno chwngno support khaio, hai khe bo bubagrano jottono support khaio. Hwnkhe chwng bisas khaio, o 2023 o chwng bubagrani mwkhangno chwng kwchwng khaino painai hwnwi asa khaio. Sir ni sinimung tai? Ani sinimung khe ang Dipok Debbarma, 2 nong Mohanpurni block president. Chini 2 nong Mohanpur block committee ni logima bai Bubagrani thansani kok twimungni part hisabe chwng UD Nagar BC o thansani kokno lukurokni thani chwng pirkha. Tai o pirmung choya tongnai joto jeta kono chini 10ta BC coverage wngya sak jora. Mane kono sumung. Hwnkhe bororok lukurok bwswk mane bubagrano support khai, nongno support khai, amo kisa sai khwnadi. Chwng tini nukha, lukurokni thani thangwi chini lukurok bubagrano kha bai khuk bai no support khaio. Chini para amchai kisu kisu koyek jona cherai rok tongo, koyek jona ko tongo. Tamni rang puisani lube bubagrani lama theke, thansani lama theke kisa kutuljak. Borokno bo chwng heart and soul khaino chwng borokno bujugwi tongo. Karon oro chwng yokdani bagwi chini Tiprasa thansa na nangnai. Thansa no ekmatro lama, thansa no ekmatro phan, je phan bai chini Tiprasa mukti mani mano completely. Norok kwplai wngano hwnwi da uansuk? Chwng 100% sure, bwskangni election chwng Bubagrani leadership o Tipra Motha Absolute majority mana hinwi ang kha khai. Bobo thaio norok tini door to door kok pirmung khlaijakha? Tini UD Nagarni bising khlaijak Dainmara, aboni yagulo Nandaram, erpore Robicharan, Udoy Senapati Para, last Maikhor. Kok pirthani kunu kebengmung rok da tong? Kok pirthani kunu kebengmung kwrwi, borongcho chini lukurok chwngno nugwi belai khatung khaja wngkha. Je lukurok norokno nai tongnai, norokno khwnai tongnai, bongni bagwi nongni phasingtwi tam message rwna muchung? Chwng message rwna muchung lukurokni thani. Norok khao jodi no bubagrani thansano hamjak tongkha khe, actively participate chwng hai khaima hai jotono jati khlaina bagwi chwng kobongmung naro. Sir ni sinimung? Ang,